masa untuk meukawen. Na ureueng teuka, cok ju. Bèk peuteun. Nyoe meuh makin uroe makin meuhai. Kon hana lagak aneuk tanyoe. Kon hana lagak aneuk tanyoe. Singoh tapi peue cit, hana dana kamoe linto. Bak 50 juta keu jeulamé, meunyoe nyoe jameun pat tacok péng, ya Tuhanku. Mupuseng teumèt ukeue. Nyoe adik-adik nyang beuingat nyoe. Ayo, nyoe kon teungku, tapi sang budi pekertinya baik, boleh. Tapi nyoe agak meulaén takalon mata lisek lagèe mata kleueng. Geunyoe mata tu rumah ni. Nyan bèk karat. Nyan karat si pancuri tu jo. Lima gati mana dia, salim peue nyang na, pre nyoe. Nyang bèk karat. Kau bisa takalon. Lagèe nyan. Jangan kalian biarkan anak gadis kalian itu bermaksiat kepada Allah. Kenapa? Kalau aneuk gadih maksiat ngon tanyoe kakak ibu bak tanyoe, maka tanyoe ureueng tuha akan ikut menanggung dosa yang mereka lakukan. Maka karena demikian, kakak-kakak, ibu-ibu, abang-abang, nyoe tanyoe na aneuk gadih, tamat SMA, na ureueng teuka, hana peue lé kuliah. Mangat glah tanyoe. Sebab jinoe ka tateupeue bah nyoe akhé jameun. Zina, judi, merajalela, hana lé musom-musom. Di musom siat dong. Bak binéh pesantren diduek, kadang-kadang na ipeubuet nyang kon-kon. Makanya abang-abang tuan bandum, nyoe ka jeuet keu fenomena bagi tanyoe jinoe. Jeuet keu problem cit seubeutôi jih. Nyoe jameun jinoe kakak, jameun jinoe, meu'ah lôn peugah kuto, bèk lôn peugah haba. Meu'ah boh, meu'ah boh. Nyoe lakèe meu'ah boh. Ka jeuet keu fenomena bagi tanyoe jinoe kakak ibu. Nyoe lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah boh. Manggu. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Nyoe hana, nyoe hana gampông nyoe, gampông laén nyoe. Gampông nyang hana lam donya. Teungoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Lôn kheun laju inoe dan laju hana leupah dua. Mai jinoe keu. Inong sinyoe meucewek meulakoe sijih. Lakoe sinyoe meucewek ngon inong sijih. Na inong? Hana keu. Ha. Ha, cam-cam malée gob dong. Nyoe kakak dua ban bandum ka jeuet piôh. Hana peukarat tameucewek ngon lakoe gob. Meunyoe lakoe tanyoe ka na. Peue leubeh lakoe gob? Na bak lakoe tanyoe. Nyang na. Nyang na bak lakoe na jih bak lakoe nyoe. Lagèe nyan cit abang-abang lôn tuan ban bandum. Apa yang kalian harapkan dari istri orang lain? Yang kalian menikah dengannya juga tak bisa. Hidup selalu dalam keadaan haram. Peue nyang awaknyan leubeh that? Nikmat sesaat apalah gunanya? Makanya abang-abang nyang ka na inong sép nyan dong ilèe. Hana peukarat lé laén. Peue leubeh that inong gob? Inong gob lagak bu, putéh, glowing. Inong lôn ijo. Yo, ijo, ijo. Ijo. Inong tanyoe ijo bang deungon meukawen ngon tanyoe. Awai glowing mereka. Primadona di kampung halamannya. Makanya kita suka kepada mereka. Lheueh meukawen ngon tanyoe tayue jak u blang, jak u gleb, lara manok, jok u peunidik, macam tu. Mahan ijo. Coba kalian kasih skincare sama mereka. Bedak siang malam beuna. Pakai alas nyoe alas jih, plaster nyoe plaster jih. Rasa lôn glowing kayak ibu-ibu kan? Glowing mereka. Yes, John. Jangan mengharap bintang di langit, kaki itu masih di tanah. Bèk taharap inong beulagak modal bèk itu pih hai den. Tapeusép-peusép ngon beudak pambô dong hai den. Ada jamaah. Cobalah kasih hak mereka biar cantik mereka, nampak dia cantik. Lagèe nyan. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Hana peue galak keu lakoe gob. Lakoe lôn ka hanco that, Bu. Oh, ban ôk, miphé ban miphé, janggut kamoe sipeue, aduh, alamak. Oh, anco. Hei, dengar kalian. Anco kamoe lheueh meukawen ngon awak nyoe, tu awak nyoe. Awak nyoe, tu awak nyoe. Dulu Arjuna kami. Jeuet u dalam kamoe dideh. Jinoe liweue hana teurimong kamoe sek dulu. Bak teuôt beukah di liweue pakon, han kamoe peuduli keunong sipak bak gob di luwa kakak. Han kamoe peuduli keunong teunak bak gob. Han kamoe peuduli nyawa anco tapak jaroe. Anco kami bahagia. Tahu kalian? Tahu kalian? Tahu? Sakét mati dah nyoe. Kamoe meumita nyoe untuk awak nyoe. Na nyang keureuja meulaôt lam laôt sibuleuen ideh, até iwoe ijo, paki hai ijo, lam kuot tarek. Nyoe demi untuk awak nyoe. Bèk teukeudi kamoe keureuja lagèe nyan, kemudian kamoe agak-agak anco biôh, kalian berpaling ke lain hati. Oh ya Allah ya Karim, hina sekali kalian. Brôk that até awak nyoe. Pakon jih lagèe nyan dah? Di kamoe anco tuboh kamoe karena demi awak nyoe. Peulagak awak nyoe. Hana péng gu, gohlom na kon hana. Teungoh kamoe mita, demi awak nyoe. Abéh lam uruek tanoh deh kamoe mita deh. Jeuet keu cuma kamoe deh. Kuat-kuat gunong kamoe ya teuh deh. Meuindah meurayak nyang hantom pupuk kamoe pupuk mandum. Demi siapa? Demi kalian. Supaya kalian berada tercukupi. Nyang meunan ka ijô biôh ka laén atu mah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan bapak lagèe nyan cit. Itanyoe kon, nyoe ka lheueh meukawen nyoe, tuboh nyoe jaga cit. Beusteady keu biôh. Oh, cit ah. Nyoe boh tiep bajèe pihet-pihet malom. Jak bak khanuri inong ikalon, ah, ya anco dah, ya. Iji bèk lagèe nyan tanyoe lagoe, tanyoe beumeugah. Sigoe pasoe bajèe u dalam. Kalau ki'i ka putôh tu sambông. Beuna lagèe nyan, i. Pokok jih inong watèe ijak nyan beubangga inong, "Ini suami saya, ini Arjuna saya dunia dan akhirat." Lagèe nyan. Kita nyoe lagoe kak nyan, lagoe kak, kak. Nyan nyang bangga. Kalau kaya banyak ah. Steady tapi bangga ah. Ni kalau lagoe lagèe umpung geumutu. Lagèe umpung geumutu. Nyang bangga. Oh, oh. Bubangga. Bubangga. Dan ibu-ibu lagèe nyan seperti juga demikian. Meukeumah biôh. Wah, mata ngigoe. Ingat kamoe keu awak nyoe. Beulagak. Beulagak biôh. Meukeumah peue nyang na boh jih lé. Hana kana, saikeu putéh nang biôh ilée. Nyoe uboe sawét takalon tuwoe tanyoe keu jih, ma peue? Nyang peugah lé jih nyoe tu. Cobalah, coba, coba, cobalah ya. Ha, lagèe nyan jih. Maka ingat, inong tanyoe lah keu cewek tanyoe, tanyoe cewek ngon lakoe tanyoe. Nyang ka jeuet piôh, hana peukara. Zina ujungnya nanti. Oh ya Allah ya Karim, perbuatan yang paling hina, zina. Adik-adik dan lagèe nyan cit nyang muda-muda, nyang agam-agam. Kalian yang belum-belum nikah, bèk peubuet nyang peubuet hina lagèe nyan. Ibu-ibu na je. Betul. Bèk kara. Meunyoe oh ka meuheuet dalam até meukawen, kawen. Hana péng gu mita. Jinoe padit jeulamé, Bu? Inoe padit jeulamé keudroe? Meunyoe meuh padit? 15. 15. Ah, ya, ya, ya. Hui. Jinoe peuet tujoh si manyang. Mai 15. Nyoe ploh ni. Meunyoe nyoe jameun 70 tamita jih tok keu jeulamé mantong rasa lôn meubulée teumé tanyong. Gohlom peunuwoe, gohlom khanuri. Na péng padit na péng awak nyan. Kawin, padit na meuh nyang kawin kapan. Jatah untuk 15 teungku baru na lhèe manyam. Jeuet lhèe manyam jeuet, meukawen ju. Tajam that. Kena ketemu. Ketemu kalau tacut boh mamplam meunurot keunong. Tatik kawé meunurot talo. Meunyoe reunong tanyoe 2 meter, bèk tacut boh bak pucôk, hana teumé. Cut boh ie miyueb, dak meu-lalak-lalak biôh hana peue-peue. Pokok i kon boh jambek, boh blang jih. Cut nyang miyueb-miyueb. Jangan. Meunyoe taloe kawe tanyoe 2 meter, bèk tiek lam laôt, hana teumé, pak cit binéh-binéh lueng. Teumé-teumé ande. Teumé-teumé ande. Lagèe nyan jih. Lagèe nyan jih nyoe. Bèk harap nyang gading. Janda, neh. Janda, ilèe, kon ilèe, nyan laju. Kan banyak janda-janda masih nganggur. Ambillah janda itu. Mada tuku. Peue mana? Na agam, keu inong cit. Kalau agam mau LGBT. Hana mupa ji, pun berani. Ya, ya. Malém ulôn muda mantong teungku, ulôn aneuk muda teungku malém. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam orang yang paling mulia di permukaan bumoe nyoe. Istri pertama beliau tak lain Siti Khadijah. Khadijah ketika menikah dengan Nabi, status Khadijah gadis peue janda? Janda. Bahkan terpaut usia Siti Khadijah dengan baginda Nabi 15 thon. Na malèe Nabi? Tak. Sampai Nabi menikah dengan wanita lain ketika Khadijah sudah tiada. Langgeng kehidupan keluarga mereka. Hana peue malèe ngon janda sa inong. Sampai agam. Ji, peue malèe nyan? Tamita janda nyang kira-kira rak-rak seulayi ngon tanyoe, tanyoe 30. Tamita nyang 30 lé. Nyang aneuk dua boh, aneuk saboh ha. Nyan ji. Nyan ju lé. Kalau idah na. Laju nyan. Dah bubu nyang kagam. Hana nyoe. Hana nyoe, hana. Nyoe, nyoe, nyoe. Tapi peugah lé gob, boy, peugah lé gob. Nyoe, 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 kalau bisa, dek, kalau bisa, kalau bisa. Usahakan mita nyang janda bèk seulayi mak tanyoe. Keu di tajak bak keudè tu ancu cit tanyoe. Ngon tanyoe hak ida peutimang. Nyan mak kah, nyan, nong, nong. Nong kah? Oh, oh, mak nyan, mak lôn. Nyan lôn hana mangat lé. Nyoe peutimang ngon. Dak lah nyang muda-muda, aneuk dua, aneuk sidroe. Ada lagi ya. Jangan kalian menyangka para janda itu hina, tidak. Merekalah wanita yang paling mulia yang mengemban kewajiban almarhum suami mereka untuk membesarkan anak-anak yatim yang ada pada diri mereka. Mulia. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak, adik-adik dan janda-janda, kalian tenang saja. Nyoe aku publikasi awak nyoe. Tenang dong. Nyoe ukuran meunyoe meuhai jeulamé nyang, nyoe ukuran meunyoe meuhai jeulamé nyang, nyoe ukuran meunyoe meuhai jeulamé nyang gadih, kali nyoe tengok ingat awak nyoe. Kamoe aneuk-aneuk muda beralih kepada janda. Oi, janda. Nam salah, ha? Dan sekarang kita mau pakai lipstick. Duh, kemana ya lipstick aku ya? Ya, habis lagi lipstick aku. Meunyoe lé manyam ho damé, oh Tuhan oi, nyoe jameun. Kena lé. Saya kena inong. Tanyoe haleue. Mangat ata tanyoe haleue. Slow. Bagaimana musam-musam? Lam bak ubi, bak sawét. Bui jeungeut, kata bui. Oh. Mata lagi deungoe, mata lagi deungoe. Mana makan? Lagi mata bui dengan ilek biasa. Ciu dah katanya. Slow. Mak tuan tadi tanya belano. Slow dah. Dah bukan apa pi. Ada tanya kali. Dan kalaupun kalian berhasil melakukan perbuatan yang keji dan hina ini, batin kalian akan dihantui rasa ketakutan. Tetap. Inong dengan agam lagèe nyan. Takot tapi tengok. Yo. Kadang-kadang ada. Kadang dia mengandung, kadang, oh, nyoe mengandung, ipoh lé ayah lôn. Betul, betul, betul. Agam bila kan? Nyoe mengandung, kacang, oh, punya, mengandung balik nak mak mulai anu. Ha? Kadang-kadang ada, kadang jiôh, kadang jiôh, kadang jiôh. Kadang hana mangat até nyoe. Maka kawin, kawin kalian, kawin, kawin kalian, kawin. Dah ya? Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Mana? Yaitu yang kedua, meunyoe na aneuk gadih di rumoh, na ureueng teuka, yue peuka. Yang keulhèe, meunyoe ka na beulanja, na utang, bayeue. Bèk dapet. Nyoe ka hana péng biôk, utang tanyoe na, bayeue ju utang. Sebab bang kakak ibu, bék tapeusingoh tapeulusa, tatakot pakon. Péng abéh utang tak pernah terbayarkan adanya. Ingat, walaupun tanyoe lheueh di gampông nyoe daripada utang, namun di hadapan Allah nanti sedikit pun kita tak akan terlepas. Ingat nyoe, meunyoe tanyoe na utang inoe di donya, bayeue. Meunyoe hana tanyoe amal kiban teungku, desya ureueng peutang tanyoe nyang tanggong. Tanyoe nyang tampong, jangan jadikan diri kalian penampung. Diri kalian penampung. Dosa orang di akhirat nanti. Maka meunyoe na péng bayeue utang nyang putih sebenarnya. Nyoe ingat nyoe. Nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit meunyoe na utang bayeue. Nyoe na péng 100 ribèe uroe nyoe, 30 bayeue utang, 70 keu beulanja. Nyoe na péng 500 buleuen nyoe meuteumé, 200 bayeue utang biôh-biôh. 200 bayeue ju utang ilèe, nyang 300 beulanja. Lagèe nyan, na péng 1 juta, bayeue ju utang, umpama meunyoe kita bayeue utang 400, bayeue utang 400, 600 pakèk keu beulanja. Pokoknya berusaha bayar utang. Jangan kalian lari. Bèk glu lagèe ilèe, inoe cit lheueh tanyoe, lheueh maté ho tanyoe. Jangan kalian menyangka dan berharap anak-anak kalian mau memberikan utang kalian nanti membayar utang kalian. Bèk tapeugah. Ramé aneuk-aneuk jinoe yang tinggai dipungkiri utang ayahnya. Dipungkiri, hana bukti macam gajah kuda. Kalau sebenarnya utang ayahnya itu ada, maka ayah akan meusangkut singoh di akhirat. Makanya, wahai ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe na utang, bayeue. Bayeue. Ba? Oh. Bayeue. Bayeue. Bak bank utang lôn teungku, bak bank utang jih bayeue ju. Bayeue. Mawak kon péng awai utang teungku, kam dak lé kon péng awai, nyoe kon péng awai, peucacok. Bayeue. Bena utang, bayeue. Dak jeuet tanyoe tawoe bak Allah dalam keadaan tak berutang. Maka jih ada pesan dari ulama kita, ibu bapak. Meunyoe ka di ateueh umu 40, adak jeuet kurangi utang. Walaupun untuk bantu gob, dak jeuet bèk mutang. Nah, ka di ateueh 40. Sebab malaikat maut jih ka puta-puta tanyoe. Ka toto, ha. Meunyoe ka lewat 40, ka harap-harap. Penyakit ka deuh. Kaméng hana pajoh di darah. Togé hana pajoh asam urat. Tahu hana pajoh kolesterol. Asam urat, asam jih, asam nyoe, tuleueng jih, tuleueng nyoe. Nyan dak jeuet bèk lé. Walaupun untuk bantu gob laén, mutang bèk lé meunyoe ka di ateueh 40. Oke, nyoe geupeuingat. Oke, nyoe geupeuingat. Ulama. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kita ke persoalan dasar, yaitu yang seterusnya, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Itu. Meunyoe meuninggai beungoh, cok uroe beukena lam kubu. Meunyoe meuninggai cok uroe, peuet beukena lam kubu. Meunyoe meuninggai seupôt, meunyoe malam beukena lam kubu. Meunyoe meuninggai teungoh malam, hana peukarat lé peukubu. Peue takarat peukubu, soe peukubu teungoh malam. Itu biak awak lagi tu. Teungku kadang hana item jak lé si kubu. Tok bak poh 4 beungoh bak kubu nan, kubu ai nan. Awak si watèe woe watèe nyan. Tak wahai beungoh teungoh peukubu. Itu mudarat kita. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Nabi Isra wal Mi'raj bertepatan pada malam Senin. Ai. Bagah dak ijak jeuet mau. Tiap ateueh boh, tiap ateueh boh. Nyoe NA ulang dak tawoe ju. Masalah thon urusan awak nyoe rumoh. Ai thon ka mayang tu. Nyoe. Bak malam Senin nyan Nabi tanyoe berada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe aneuk paman beliau, Atikah namanya. Na nyang peugah Fatikah, na nyang peugah Hindun. Na peugah Atikah, Fatikah, na peugah Hindun. Jadi na kamar khusus Nabi di rumoh adék sepupu Nabi nyoe. Bak malam nyan Jibril diperintahkan oleh Allah yue jemput baginda Nabi. Jibril, na lôn tuan ya Allah. Jemput kekasihku Muhammad. Baik ya Allah. Geupakat ngon lé Jibril watèe nyan ibu bapak lhèe droe, dua droe malaikat, Mikail dan Israfil. Datanglah ketika itu Jibril, Mikail ke kamar baginda Nabi, geutamong lam kamar baginda Nabi melalui bubông. Rot bubông. Jibril jak meujamé rot bubông. Itanyoe bapak, meunyoe trok jamé rot bubông itamong, seulamat kira-kira jamé? Ngon kapak bui dah buluh dah. Ha, ya? Jibril rot bubông. Ayo. Ketika sampai Jibril, Mikail, Israfil ke sana, terbukalah atap rumah baginda Nabi, bertentang dengan kamar baginda Nabi. Nabi udah suka jaga. Sebab Nabi sebelumnya tertidur. Tidur Nabi yaitu lagi alam malakut. Nabi teungeut han sama lagèe tanyoe teungeut. Nah, itu nyang na teupet dua ma. Kan di telak gak deh. Aduh, wah, wah. Gak deh. Aduh, wah, wah. Padahai bunoe, ih. Ih, awai kan. Panitia meminta sumbangan ke jamaah untuk Dayah Darussalamah. Ah, kali. Pakat panitia ju beuramé, pagat rot teubiet ilèe. Teubiet, teubiet. Rot teubiet, rot teubiet, dari rot teubiet ilèe. Ada cit nyoe ujong nyoe. Jak jinoe ju, dah sambung lom. Nak kalon soe nyang hana ju. Ka dek laju, sono, pak no, dah kotak ju. Meulimong boh nam boh. Nyoe leuem teuma gagak 5 juta na sang. Agak-agak. Wak bayeue dum. Ha, pagat wak jih, wak jih. Cuba jih dak jih. Adik-adik, ha, nyang minta sumbangan. Nyoe pakai mie kotak kan? Mie kotak, hana. Peupreh awak nyoe intat keunoe. Meunyoe tapreh, dah tapreh, ha. Meusidroe hana beudôh nyoe. Jemput, jemput, jemput. Kayak main bola, jemput bolanya. Jangan dinanti, jemput. Jemput, jemput. Tengah muda-muda. Pak, apa dia? As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Oh ya Allah. Ha. Nah, nah, dik, soe keunoe? Jadi, hana jadi. Kejut takut. Enggak. Pak, dek. Mana, mana? Udah, dek. Pak. Hai. Nada kau? Ha, pakai payung je. Kamu dah jak? Jak ju, hana kotak jak kong ju. Nang salah ji. Pokoknya tepat. Pakak ngon lah mau pedih tu. Bèk, bèk sidroe. Hana kapur tu. Ramé tu. Dua tu. Ha, jak je. Dak nyang kon panitia je cit beudôh ditulông siat. Ha. Kon panitia tulông siat mangat bagah. Sebab meunyoe cit miet enteuk kon hana teukapeue mandum lagèe nyan. Ha. Ateueh balè bèk lé deh, kon peulaén, ha, pimpinan nyan. Ha. Oh, laén dong. Pak keuchik hana peulakèe, sebab pak keuchik. Pak keuchik hana peulakèe, sebab pak keuchik na watèe teungoh leubeh le daripada nyoe. Ah, nyang lam peurata cit tamong. Oke, maaf, weh, lepas dapat selamat mah nyang di balè. Ah, kotak apa lé je awak inong ah? Ngat nyang por-por lé awak nyan. Anak dah tamong lam kawan awak inong. Yo, ben. Yo, bèk teuk kotak kosong duit. Oh, tu je dah nyoe. Kemah ibu kon lôn buet sangka kawak nyoe kon tu hati-hati nyoe ibu. Ha, peuleueh ju. Ha, kena. Ha, jok ju. Ha, jok ju ibu-ibu boh. Na 1000 jok 1000. Na 5000 jok 5000. Na 10.000 jok 10.000. Na 50 jok 50.000. Ilôn teungku meunyoe 1000 ikhlas teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas. Kiban teungku, toh gèk kujok, gèk jok 10.000. Hana ikhlas bak bèk, kamoe hana peureulèe ikhlas, meunyoe kamoe peureulèe bèk. Tapi nyang leubeh gèk jok 11.000. 10.000 hana ikhlas, 1000 ikhlas. Meunyoe hana ikhlas lôn jok seudeukah teungku, na pahala teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Pelit itu sifat hati. Bila kita tekan, kita lawan juga berpahala kita. Jok ju, bebe na ju. Jok ju, jok ju, jok ju. Jok ju, jok ju. Tu dia. Ah, dalam teukataan nyan le sai teubiet na dia. Ah, nyan. Dia tahu itu tu je. Man teungku hana teungku jok teungku. Oh, cit dah. Tanyoe tukang pakat, tanyoe bah na tajok. Bah cit mah. Kalau deh na péng bah na. Mudah-mudahan hana. Alah, na teumé. Meunyoe keuneuk rugoe wajah na hôi jak. Coba panitia, mana? Ilôn nyoe ka péng tubie cit batuk-batuk ibu dong. Maka ayo, panitia mana? Enteuk meunyoe ka lheueh bak awak nyan teuk dek jak inoe boh. Meunyoe ingat jak inoe, 16 ago. Jeuet, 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 jeuet. Nyoe dak pending dak dakwah deh. Kau pula nyoe nyang paling peureulèe. Pada peureulèe. Mupake kau nyoe karena nyoe. Meulo kau karena nyoe. Tiang ayo dah beda dong. Pun ada angin. Ada? Udah itu? Udah. Yang udah, udah. Cepat panitia nak kan. Nak tok dulu ni. Bercepat deh, jangan langsam. Cepat ini. Bercepat. Papuk, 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 papuk gini. Sekejap, sekejap, sekejap. Sedekah jariah. Kadang bloe tumen nyan peudong tiang, gak keramik. Selama keramik nyan mantong jeuet, kenyang. Jadi mantong. Ha, jeuet. Ha, jeuet. Teuk meunyoe trok bak ureueng, trok kotak keunan kalon ho laén, bèk karat lé. Nyan tanda hana. Sebab aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang kheun, mandum, mandum dermawan. Mah hana ijok, mah hana peue tajok, keuh batèe beu tatapèh, keuh hana peue tajok. Nyoe péng nyang na 10 ribèe lam ipuk tanyoe. Rukok dan tajok lam kotak bak awai dam. Pada meurujoh-rujoh mak i babah nyoe lé nyan. Mana, mana kotak ini deh? Dah dekat tadi rasanya. Woi, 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 woi. Nah. Ya, yuk. Nah, coba sini deh. 4,5 juta. Nak kalon, yum padik yang dulu nah. Di apa, ya, di Alur Tampak, Kawai 16. Persilakan. Oh, mak, oh. Curah ni. Macam ke bawah awak. Jijik ya. Yang mamak parang ah. Rame je dah. Wah, kalau pertahanan dah. Wah, betul. Wah, be. Haji, hana masalah. Wah, be, be. Pokok jih ikhlas. Ma wah, be tu hana ikhlas. Ma wah, be tu hana ikhlas. Ikhlas. Dah. Meunyoe ka lheueh bèk lé, ka lheueh hai bang. Ka lheueh bèk lé, ka lheueh hai bang. Bagah itu. Bèk ulang dua goe, boh, beungèh gob. Ayo. Ketika Nabi baginda Rasul itu tertidur, beliau cuma teupet dua, hati Nabi senantiasa udép sabe bertajalli kontak batin beliau dengan Allah. Beda ngon tanyoe teungeut, tanyoe teungeut kon mata anda teupet, até-até maté. Pancuri tamong lam rumoh hana maté. Ka beungoh baru teupeue honda ka hana lé, tapi, ya habéh. Ina baru teupeue. Nah. Masuklah Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, waalaikumsalam Jibril." Geutanyong lé Nabi nyoe, "Jibril, kenapa rot bubong? Nang ka nyoe hantom tajak bak rot bubong sabe rot pintoe nyoe pakon malam nyoe rot bubong?" "Oh, Muhammad, sengaja kami datang kepadamu malam ini melalui bubong, Muhammad. Karena nyoe hantom kamoe peubuet nangga nyoe, Muhammad. Nyoe bertanda, Muhammad, yang gata peubuet malam nyoe juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya." Peue lôn peubuet, Jibril? "Muhammad, Allah rindu kepadamu. Allah mengutuk." Jibril, bahasa dia lagèe nyoe, Ibu Bapak. Meunyoe bahasa kamoe Aceh Selatan ni saluk nan ni. Geusaluk Nabi nyoe lé malaikat Jibril. Meunyoe inoe peue nan nyoe? Teungku. Teungku. Oi. Teungku. Teumanyong lé, oh, bak jih tu. Teungku. Huh. Nyoe. Gendong. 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 Ai, gendong. Kamu Indo. Lalu tampak. Beres. Nah, digendonglah Nabi. Digendong Nabi, dibawa ke sumur Zam-Zam. Sebuah riwayat dibawa ke Masjidil Haram. Geupeutron Nabi nibak Masjidil Haram, lam seupôt, watèe nyan lampu gohlom na. Nyoe lampu nyoe gohlom na, PLN gohlom teubiet. Awak pakai PLN, awak pakai lampu pih gohlom na. Pat lampu, lam seupôt. Nabi teurasa takot watèe nyan, kon teurasa takot. Jibril lheueh geupeutron Nabi tanyoe inan, geukheun lé Jibril, "Muhammad, nyoe Jibril, kau tunggu di sini dulu ya Muhammad." I gata Jibril ho tajak? Lôn, Mikail, Israfil balek keu syeuruga, jak cok keundaraan peurleungkapan alat keubeurangkatan tanyoe malam nyoe. Lôn, gata tinggai inoe lé ah. Gét Jibril. Beurangkat Jibril, Mikail, Israfil. Tinggai Nabi sidroe. Dudoe Nabi geubeudôh, teuingat Nabi keu nyoe. Nyoe kalau phét lôn dong inoe lewat ureueng kafé, cok lôn ho soe kalon. Siapa yang menengok? Geujak keu Nabi bak Ka'bah. Ternyata di samping Hijr Ismail, na dua droe peumuda teungoh éh, Hamzah ngon Ja'far. Geupeutoe keu Nabi keunan, geuéh keu Nabi bak teungoh awaknyan. Pakon geuminah Nabi teungku, peue Nabi takot? Kon. Peue Nabi hana yakin ngon peurtolongan Allah? Bukan. Bukankah Nabi ureueng nyang toe? Nabi ureueng nyang toe ngon Tuhan teungku? Beutôi. Nabi ureueng nyang paleng geusayang lé Allah. Lam seupôt nyan kon bisa mantong geupeuseulamat lé Allah? Beutôi. Berarti Nabi hana yakin ngon peurtolongan Allah? Kon hana yakin. Peue cit? Nabi teungoh geupeurunoe tanyoe teuntang syariat. Usaha dulu baru tawakal. Kan bèk tawakal laju, hancô tanyoe. Awai 16, Aceh Barat. Mita ilèe péng, lé nyan baru tawakal. Bèk pangkai buet duek di rumoh tawakal, hancô. Ya Allah, ya Tuhanku, ampôn dosa mita péng nyoe teukeudi keuheundak Allah, lôn meuteumé 205 bumoe. Teukeudi meuteumé 205 bumoe, nak kupangkai-pangkai tiep that di rumoh teutap trok 200 nyang intat lé awak. Au jok keu pangkai, au jok pangkai. Han gumbong buet duek tanyoe, na apa? Kon lagèe nyan. Adik-adik yang muda-muda, cari jodoh kalian dulu, cari. Di mana Allah letakkan jodoh kalian? Cari. Bèk pré rumoh. Bèk pangkai-pangkai bantai guléng, pangkai bantai guléng. Anak barat dan minta inong, sebab inong jodoh tanyoe jodoh ka geubri lé Allah Taala. Nyoe teukeudi memang ka trok masa jodoh, memang na jodoh tanyoe, cit trok inong bak jak kalon tanyoe, singoh jak saweue tanyoe, jak kalon tanyoe, jak kan. Ujoe keu pangkai, ujoe pangkai. Han lubah buku nyang na i rumoh ha. Na bisa lé, kiban cit mita. Kiban cara tamita teungku, bèk lah trok bak ayat nyang payah kupeugah bak awak nyoe. Awak nyoe na HP Android, WA ju ilèe, ping ju ilèe, sasoe meurumpok ah. Pak-pak meuteumé nomor, ping ju ilèe. Iya, ji. Nyoe na carông HP Android teungku, HP tet-tet kona. Telepon ngon. Biasa jih meunyoe jodoh dari mita bak ngon yang terbaik dia berikan kepada kita. Insya Allah. Telepon ngon nyang Meulaboh, ban jinoe ngon. Lôn inoe tampak oh. Oleh keluarga, gohlom. Cit ka peugah bak inong ka siat, na ngon-ngon inong kah nyang mantong pri na. Agak dah dulu. Iban dari pek, bayar lebih lé dari lé. Umu ka 35. Pek ka na, inong belum na lo. Biasa meunyoe bak ngon dia tetap yang terbaik. Ilôn ngon pih hana teungku, kiban teungku. Mudah cit. Cok Honda, pasoe minyeuk beupunoh, peuduek raga di ateueh nyan, tarek nyaréng di ateueh raga. Bloe pana mah saboh, modal 15 ribèe. Beurangkat ata-ata simpang, tamong nyang mita manok. Pat na ureueng inong duek meutumpôk biôh ju nyan. Na manok kah? Manok agam na saboh, hei, 40 ka ilakèe, ka kacok 40. 15 ribèe jeuet. Tanyoe cit ka rencana mita manok. Tanyoe tajak mita aneuk ureueng po manok. Na inong hana. Boleh, boleh, boleh. Meunyoe deuh takalon na, berarti, meunyoe deuh takalon na, berarti tinggai mita kontak ngon inan. Ilôn Honda pih na, dah na di, oh, tantiang tadi. Benar boleh. Na cara, ya, sempurna. Kiban cara? Sempurna. Meungon ngon ureueng tuha. Udah efek. Pat nyang duek-duek ureueng tuha, tahu-tahu nan duek cuma ureueng tuha nyan. Beumeuleng-leng di mata. Biasa jih meunyoe bak ureueng tuha tapeuék proposal di bidang jodoh bagah teumbus. Sebab pakon kamoe tuha nyoe hana galak kamoe kalon awak nyoe payek-payek di gampông. Kamoe galak kamoe kalon awak nyoe beumeukawén. Pat bak jambo nyoe, bak rondo, bak jambo jaga tu. Ureueng tuha tu jinan balut di rumoh tiba. Mungkin ya. Indak i muka kah awak nyoe? Nyan ya, Bang. Meukawen nyawa pih na inong. Bisa nyawa bantu lôn nyawa. Umu ka 30 inong gohlom na. Oh, tampak bukan? Ilamé gohlom peusiap. Oh, tulisnya nong. Mana kamu kawin? Ka lheueh meutunangan awak nyan. Dileuhan putus. Nyan na meugo nyan, na jadi. Nyan di teripe, na nyang galak biasa nyan inong teripe. Ka inong gob nyan. Lam waji na cit awak nyan hai bi lé mak lôn jiôh dah. Na inong bak Yahwa sidroe Yahwa. Kakak dak tahu. Kalau dileting lo kedua boh sapuan, gila memak ai gila empat. Nyan tanya bang, Tuhan, kan tampak kawin 16. Ditunggu oleh Tuhan ya. Nyang geutuku ya kok hana geudeungoe tanyoe teungoh geubuka Google pencarian. Huh? Cucu si pulan nyoe kali, alah nyoe kali cit tunangan cit. Aneuk si pulan nyoe nyang gohlom, tapi nyoe kurang cocok. Ayah nyang cu dan putih. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Tapi aneuk yatim jeuet kah? Ilôn nyang Haji, ya kalau iji kan, nyoe talakée bak ureueng tuha lagée nyan teungku, ijok ata nyang galak até, lagée nyoe deh. Islam itu dari hal yang paling kecil mengajarkan penganutnya sampai kepada hal yang paling besar. Yang sempurna mengajarkan penganutnya itulah Islam. Trok, nyoe lakée meu'ah putôh bila peugah haba. Trok lakée, nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah rau. Putôh. Trok bak cara toh geundot Islam geupeurunoe lé. Hana geubi peumeu'en-meu'en su lé Islam. Hana ibi lagée nyan. Peuleueh gaya biasa nyoe ju. Meunyoe lam kawan ramé, bék tu. Oh, meunyoe tateun rusak kawan, hana tateun, meunyoe tateun rusak badan teungku, teubiet. Bék rusak kawan, bék rusak badan, teubiet u luwa. Hana pintoe teungku, wak tingkap nong ju. Julu nong jih u dalam, puk ka selesai u luwa. Iji beuna adat, bék lam kawan ramé aju. Anco gob. Jadi, maknanya Islam itu mengajarkan adabnya. Itu adab. Al-adabu fauqal ilmi. Ureueng nyang hana adab kan, walaupun dia berilmu, itu adab. Kecuali lheueh keudroe, teupuk, oh, lheueh cuma. Hana gét lé kata ni. Maka itu dari nan geupeurunoe dalam Islam sampai kepada menikah, apalagi perkara pernikahan. Maka dalam Islam tu na lhèe boh tahap. Sigohlom tanyoe meukawen ngon kakak na dua boh tahap, abang adek. Nikah. Itu yang inti dasarnya nanti. Khitbah. Ta'aruf. Lé. Pertama ta'aruf ilèe. Nyan baru tunangan. Oh, nyan baru nikah. Ta'aruf nyoe peue teungku, hana roh adat. Jak meuturi lé sabe-sabe tanyoe. Tameuturi, memperkenalkan diri, peugah peue nyang na ata tanyoe. Lagèe nyan jih. Inong bri kalon tanyoe, tanyoe bri kalon inong. Bèk bloe kucing dalam karong. Meunyoe jinoe pada ta'aruf teungku, mè bak warong. Duek. Duek inan. Di danau, di danau. Di danau, di danau. Nyan adik-adik meunyoe jak ta'aruf jak bak warong teungoh mè inong nyang tujuan tanyoe untuk tameukawen ngon jih, mè péng beuleu yôh. Mè péng beuleu yôh. Kadang si inong nyang deungon meukawen, péng 100 dah mè. Tapi dah berapa mantong oi. Jauh milék dikit. Pakai daging tak masalah, ha. Jus hok hok itu ni. Kita nya pandai tong dua pun kalau lebih 200, péng 100, tu dia aku berkawin. Ada pada fikir-fikir kan? Maka mè ju péng agak 600, 700. Na péng meujuta. Rukok meusamtu pi. Beugagah. Bajèe beusteril. Lagèe nyan jih. Ukuran inong nyang kalon nyan kuyakin geutanyoe bisa jih teulakoi. Bèk kalon bajèe ban bajèe, oh, ban alah. Lagèe nyan. Rukok. Samsung Black. Cuma tarik rukok. Inong ikeu tanyoe ibubuh lagèe nyoe. Nyan tanda hana nyoe piôh gob. Boh yum. Lheueh nyan peumaté gob. Bèk lé peumaté gob atau lam plôk lom deuh dak nyoe. Walaupun nyoe hantom dak piôh gob sublek. Untuk bak ayat nyan payah kupeurunoe. Bèk itu jadi peumaté pasal aku gob. Bèk! Adak pi rasa lam hati hana mangat teugon ju kok nyan. Teugon ju. Teugon ju. Ya, ambek tu. Dah, inan kita utarakan niat kita nanti. Dek, nyoe rencana lôn kupeugah meurumpok kah keu meukalon kah. Kita peugah kalon dulu. Ta'aruf kita. Lôn rencana keuneuk meukawen. Tapi meunyoe meunurot kukalon kah, meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn, ka jeuet kah ha keu inong lôn. Jinoe kutanyong bak kah, lôn ék jeuet keu lakoe kah? Tanyong bak jih. Untuk bèk tanyoe seurubée galak keu jih, iji beu-beu até kalon tanyoe. Tanyong. Oh, nyoe bang. Lôn, lôn tiga, lôn ék jeuet keu lakoe kah? Lôn tiga, itu kuyu baroh, iem. Meunyoe iem inong berarti tanda, oh, as-sukutu tadullu ala ridha. Diam ala ridha. Diamnya seorang perempuan ditanyakan tentang pernikahan, nya menandakan, oh, ka seuok dan buhak kan. Tanyong jeuet ngon han jeuet ka iem. Nyek-nyek lah ka. Ngon jeuet mana baik ka seuok, oh, buhak. Nyan kon inong na carông, agam ah. Makanya nyoe agam dah dek buat jim dia. Enggak kampung. Nah, dah itu. Jadi kita kepada soalan dasar kita tadi. Kemudian Nabi tanyoe lheueh nyan trok malaikat Jibril geucok Nabi tanyoe geuplah, geumé bak sumur Zamzam, geupeuet keuneuk batée, baru geuplah dada Nabi. Nyoe ibu apa? Geuplah dada Nabi tanyoe nyan dengan telunjuk malaikat Jibril. Dan watée geuplah nyan posisi Nabi nyoe dalam keadaan sadar. Hana peuket bius. Nabi hana pingsan. Pra, pra. Nabi geukalon peue nyang na lam dada Nabi. Kalon peue nyang na lam dada Nabi. Ha. Na pingsan Nabi? Tak. Ada takut Nabi? Tidak. Inoe keutateupeue bang. Nabi Muhammad yang kita akui sebagai Nabi akhir zaman, yang kita yakini sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan saja batinnya yang kuat, tapi beliau bermental seperti mental baja. Tak ada di dunia ini orang yang mentalnya sama seperti baginda Nabi hana. Walaupun dia seorang pemberani. Meunyoe bak blah dada nyoe, meunyoe tanyoe kakak, tanyoe bang, blah dada atau blah pruet, hana ibius, seulamat nyoe. Hui, tajak rumah sakit lah, bui. Hui, hui. Katamong nyoe keunan bak teumpat lah. Pak, usul buntu, Pak. Tu kuti ju. Tu kuti ju. Isilak bajée peuteubiet seukin, pak, tadi. Selamat. Nyan dia maté karena dikeujut. Maté. Hana sép mental tanyoe. Tapi baginda Rasul, oh ya Allah, ya. Tapi baginda Rasul, oh ya Allah, ya Karim. Geupeuteubiet seubum. Darah hitam yang ada di bawah susu kiri Nabi. Kemudian diberitahukan kepada Mikail, nyoe keuh nyoe bagian tempat syaitan yang dalam tubuh anda. Kemudian pas dalam beugawan Nabi geucucu tiga kali dengan air Zamzam. Kemudian geupeutamong balik, kemudian nyang geupasoe lam dada Nabi iman, hikmah, tauhid, makrifah, kesabaran. Kemudian nyang geutôb balik geuhôk tiga lagée biasa, geustempel lah Nabi dengan stempel kenabian berupa tai lalat yang ada di belakang Rasulullah di atas buah kuduk Nabi. Kemudian geutôb wudhu, kemudian seumayang baginda Nabi, kemudian tôb bajée seumayang, kemudian berangkat seumayang pertama sekali di Madinah, dengan seumayang di Madian, dengan seumayang di Bukit Tursina, seumayang di Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi menuju Masjid Aqsa. Luar biasa penampakan yang dinampakkan oleh Allah. Ini contoh suri tauladan bagi geutanyoe umat manusia. Namun tak sempat lôn sebutkan lé Bapak Kapolres 12 kan. Kemudian Nabi sampai ke Masjidil Aqsa, kemudian lheueh seumayang ngon para nabi, barulah Nabi naik ke atas Mi'raj. Mi'raj itu reunyeun, reunyeun, reunyeun. Nyang aneuk reunyeun nyang tujoh neuk, yaitu melambangkan langit yang ketujuh. Aneuk nyang keupeuet langit terdengar suara kalam, aneuk nyang ke-10 keudeh bak mustawa, yaitu aras kursi. Kemudian ék Nabi ada nak nyemput, ék keudeh, ék keudeh, ék keudeh, ék keudeh, sampailah baginda Nabi ketika itu, yaitu ke Sidratil Muntaha. Singkat cerita, ibu bapak, inan keuh Jibril melepaskan diri. "Muhammad, cukup seukuran ini ku mengantarkan dirimu, ya Rasulullah." "Jibril, pakon ôt noe taintat lôn, Jibril? Dari donya bunoe tamé trok lôn keunoe, Jibril. Lam nuraka, lam syeuruga lôn tapeutamong lôn, tapi ôt noe ka taintat ho lôn, Jibril. Beginikah teman yang setia, Jibril?" "Nyoe Muhammad kon teman setia, nyoe hana setia, Muhammad. Nyoe ka beda alam, Muhammad. Nyoe." Sebab nyang geulalui lé Nabi lhèe boh alam. Alam dunia, alam malakut, alam lahut, alam ketuhanan. "Nyoe Muhammad lôn alam lôn ôt noe Muhammad bak alam malakut. Mungkin di alam dunia masih bisa saya untuk menjemputmu, ya Rasulullah. Tapi di alam malakut, nyoe mantong teumpat lôn. Tapi meunyoe lôn ék keudeh watèe leubeh daripada nyoe Muhammad, maka saya akan, maka saya akan terbang dengan cahaya. Malaikat di atas tak bisa turun ke bawah. Ya Rasulullah, gata geupeumulia lé Allah, ya Nabi Allah. Gata geupeumulia lé Tuhan, bisa talalui lhèe boh alam. Leubeh mulia gata ngon lôn, wahai baginda Nabi. Maju ke depan, Allah akan membimbingmu sampai kepadanya. Baik, Jibril. Kemudian lheueh nyan turunlah awan yang begitu cantik warnanya. Nyoe keuh nyoe dipeunan dengan rafraf. Dibalutlah tubuh Nabi oleh rafraf. Diangkatlah Nabi ketika itu dari hijab ke hijab, sampailah Nabi ke Sidratil, sampailah Nabi watèe nyan ke mustawa, yaitu aras kursi. Di sanalah Nabi bertemu dengan Allah. Ketika itu Nabi tersujud sungkur di hadapan Allah. Ingat, bukan Allah di depan Nabi, tapi Nabi di depan Allah. Ingat tau? Kon Allah dikeue Nabi, tapi Nabi dikeue Allah. Nyan beda. Kalau Allah dikeue Nabi, Allah mempunyai tempat di depan. Kalau Allah mempunyai tempat, ternafi satu sifat bak Allah Taala, qiyamuhu binafsih. Bila ternafi satu sifat qiyamuhu binafsih, tak layak disebut Tuhan. Allah tak butuh kepada tempat. Allah kon dikeue, kon dilikot. Allah kon diwie, kon dineun. Allah kon diateueh, kon dibarôh. Allah kon toe, kon jiôh. Lagèe nyan, Allah kon di luwa alam, kon di lam alam. Allah kon nyoe, kon hitam, Allah kon kuning, Allah kon ikon lalu. Kiban cit Allah tuku hana kiban-kiban. Hana tatu'oh ban Allah, karena Allah nyoe ibu bapak tak sama dengan contoh-contoh. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikanlah sembahyang ketika itu limong boh watèe. Singkat cerita ibu bapak, dari 50 jeuet keu limong, turun keuh Nabi keunoe u bumoe. Kemudian suboh Nabi turun keunoe u bumoe. Seumayang nyang phôn geupeuwajéb bak umat watèe nyan, bak sahabat, yaitu seumayang lé. Pakon kon suboh wajéb? Padahai Nabi trôk sigohlom suboh. Karena suboh belum tahu kaifiah tata cara mengerjakan salat. Maka ileuho, trôn malaikat Jibril untuk bitée watée leuho. Trôn watée asar sigoe, trôn watée maghrib sigoe. Nyoe menandakan peue? Batas watée seumayang. Berarti watée seumayang, abéh ditamong watée leuho, abéh watée leuho ditamong watée asar. Meunyoe poh 3:30 teungku, meunyoe poh 3:30 teungku mantong leuho, mantong. Walaupun ada waktu tahrim, ada nyang gohlom qadha. Kemudian abéh watée asar ditamong watée maghrib, abéh watée maghrib ditamong, abéh watée isya ditamong suboh, abéh watée suboh ditamong leuho. Panyang dah ada suboh. Ditamong dulu. Poh 12 mantong suboh. Peunai trôn malaikat Jibril sigoe tiek teumpat tu. Abéh watée suboh, iteubiet mata uroe. Oh, tamong watée leuho. Kai peuleuh dong tu. Nah ya, maka ibu bapak, inti Isra wal Mi'raj seumayang bék tinggai. Abang bapak ibu banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan momen Isra wal Mi'raj tak perlu banyak perubahan yang kita lakukan. Saboh mantong jeuet, saboh. Nyang gohlom seumayang, seumayang. Nyang ka seumayang, benarkan cara solat kalian. Itu aja. Nyang gohlom seumayang, seumayang bah. Nyang ka seumayang, peubeutôi cara seumayang tanyoe. Rukun qauli, fi'li dan qalbi itu. Benarkan. Mudah-mudahan ibu bapak penyampaian tuan malam nyoe jeuet keu iktibar keu pelajaran, terutama untuk pribadi lôn sendiri, yang kedua bagi ibu bapak abang kakak nyang ka hadir keunoe. Pat na silap, nyoe ibu bapak lôn lakèe meu'ah, bri that meu'ah. Adek, nyoe minta maaf adek, mungkin hana teumé lôn dampingi kalian untuk membagikan hadiah, karena lôn tuan malam nyoe mesti berangkat beutrok lôn u Aceh Utara singoh beungoh. Karena malam singoh lôn di Peureulak, di Aceh Timu. Mungkin kadang teuk hana lôn peungon awak nyoe lé bagi hadiah, karena jiôh mantong perjalanan. Mudah-mudahan doa dari awak nyoe beuseulamat lôn bak jalan, seulamat lôn jak, beuseulamat lôn woe, beumeurumpok ngon keuluwarga. Jadi kadang na silap bak lôn marit tupéh até, lôn lakèe meu'ah, bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biu. Doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على